Si, si e partido mep tabata dispuesto pa duna e 250 florin, lo e tabata poni den nan presupuesto. Pero e presupuesto ku nan a presenta no tabatin niun 250 florin pa nos grandinan aden i tampoko e ultimo ocho añanan nos a mira e 250 florin ke men. Bo bin bisa awe ku e 250 florin, si, un florin pa dia, si. I si bo bin bisa awe ku e kambio aki ta un kambio ku ta a bini di partido mep, mi ta kere henter nos komunidat ta komprende ku esaki no ta lógiko. Si nan tabata kier, nan a pone den nan presupuesto i por sierto nan a hasi algo aun mas bisa kompliká pa nos por tabata tin un suma mas grandi ainda pa nos penshonadonan. Nan a dediká un kambio di impuesto ku nos a disidí kaba entre Futuro i avp ku nos lo laga asina pasobra mayoria hende a konosé e benefisionan kaba di e kambio aki. Nos no tin nada kontra tampoko pa e benefisionan ei pasobra na final ta henter Aruba a sufri pèrdida di poder di kompra, middle class, upper class, tur klase a pèrdè ku e gobièrnu aki ocho aña largu. Tur hende paga BBO di tres pa seis pa shete por siento, tur hende ta pagando BBO na frontera. Ke benta henter Aruba a sufri, pero no mas, ku si tabata na nos, nos lo a kuminsá ku e rekursonan ku tin, dediká nan maksimalmente na hendenan ku ta kai bou di 2500 florin. Esei un desishon a wòrdu tumá pa bai un otro direkshon. Ke benta obvio ku si e gobièrnu aki kier a yuda esnan ku nos ta yudando, nan lo yuda nan. Pasobra uno bo a tuma un desishon kaminda ku bo a kita ku nos por a duna mas na e grupo aki i bo no a bin ku e proposishon tampoko pa duna nos pensionadonan e 250 por increment. Mi ta kere ku nos komunidat ta sinti ku e argumentonan aki no tin no tin balor. Pa loke ta e amienda i tratamentu di presupuesto, a manda esaki pa konseho. Ta spera ku ta bai keda kla kuné pa 31 di mart? Sí, bon, laga mi pone asina, na momento ku e amienda a drenta, nos a tuma na nota ku e ta un amienda ku ta kambia praktikamente e kontenido di e presupuesto kompleto i e ta karga un sosten di 12 miembro di parlamento. Mi ta kere responsabel ta e momento ei pa bo no kontinuá ku un tratamentu ku basikamente un amienda ku lo kambia kompletamente e esensia di e tratamentu di e presupuesto. A base di esei, na mi ku mi pechi di presidente di parlamento, nos a di biaha tuma kontakto ku e organonan konsultativo, Raad van Advies, i alabes tambe nos a tuma kontakto ku CFT pa tur miembro di parlamento eventualmente por haya un konseho debido. Nan nos ta spera i nan a duna di konosé ku nan lo purba duna nan koperashon i manera mi a bisa nos no lo nos no lo desviá di e fecha di 31. Pa dia 31 di mart e presupuesto di Aruba lo wordo aproba. A primintí e nomber di gabinete, tin claridad awe? A primintí cu awe lo anunci'é. Mi ta kere e ta. Un claridad awe? Nos a repití e tape. Cual sea, si, laga mi pone asina. Bon purba, Brian. Laga mi pone asina, nos a presenta na e momento aki tur loke cu nos a presenta awe den nos documentonan tambe como Gabinete avp Futuro. Ya, Geefman, claridad riba esaki, Futuro avp? Sí, bon, awor aki nan nos ta nos ta den proceso pa cu esaki.